silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqarpoq. Sverigemi illoqarfimmi Karlskronami timersortarfissuaq Drenova Arena isersimaffigineqartoq toqqaannartumik maannakkut aallakaatitsinitsinni malinnaaffigivarput. Illup iluani arsaateriaatsimi futsalimi nunat avannarlermiut unammiuaarnerat Nordic Cup maannakkut ingerlasoq ullumikkut naggataarneqarpoq. Uani unamminermi kalaallit pinngitsooratik ajugaasariaqarput bronzennanniassagunik. Naligiinnarneq qallunaat naammagisinnaavaat bronzennannissaminnut. Ullumi kingusinnerusukkut Sverige aamma Norge unammissapput. Taakku aamma ajugaasui unammisaqattaarnerni ajugaasuussapput, taakku aamma pissanganassagunaqaat. Kalaallit muminnissaq sioqqullugu ajunngivissumik arsarput. Qallunaat tunioraanniarnerat pitsaasorujussuarmik akornusersornikuuaat. Taamaattumik, taamaallaat tassa paarsineq sakkukilliallakkaangat qallunaat periarfissarsipallattarnerat taanna malunnarsillattaarpoq muminnerup qanilliartornerani. Suu, taava paarsinerup sakkukilliallannerani qallunaat atorluaapallattarami. Immaqa taakkua sakkukillivallaannginnissaq eqqaamalaartussaassaaq kalaallit. Immaqa bronze eqqarsaatigissagunikku illuatungaani qallunaat misilittagartullutillu periaramik, atorluaapallannissaat taakkua pikkoriffigisaramikku. Tassa ulluni siuliini siullerni marlunni arsarluaqattaartuani assip teqeqquani ataani ungasatsiartoq aatsaaginnaq, tassaavoq Carl Louis Sandgren, Sverigemut unamminermi aamma Norgemut arsarnerminni aamma arsarluaqisoq, kisianni takusinnaasatsitut kavaajani atorpaa, tassalu ukua arsarfimmi isersimaqataasut atisaannik atoraanni takanna Malik Hammerip. Uani unamminermi aamma ajunngivissumik assigiseqattaartoq Peter Berthelsen takanna oqaluuppaa. Aamma qujanarpoq taamatut Malik Hammeri atorluarneqarmat. Suu. Nunanut allanut unammisartuni. Nammineq arsarfiup iluani isersimasussaanngikkaluarluni taamaattoq iluaqusersuingaatsiartoq qularnanngilaq, misilittakkamigut målmandeqanni takanna siunnersorlugu oqaluutinnguatsiarpaa aatsaaginnaq. Taamaappoq. Malik inuusuttunnguugaluarluni misilittagartungaatsialereernikuuvoq, ima Kalaallit Nunaanni pissartanngorniuttoqartarnerini, tassa pikkorinnerpaani immaqa aajuku John Ludvig Broberg, tassami kalaallit isertitaa siulleq. Taavalu qallunaat iserteriagaat Peter Berthelsen unalu tunniunnerliugaq akisunaarneqarpoq. Sakkukinaajallanneqarmat. Taamaasilluni qallunaat isertitsinerani kinguneqarpoq una. Kalaallit aamma periarfissaat atorluarneqartoq. Lars-Erik Reimerip isertitaa. Qujanartumik Peter Berthelsenip asserlualaavikkamiuk unali iliuuseqarfigiuminaappoq kanissilluagaaqimmat, tassalu 2-2-mut naligiilersitsissutaasumik Zakaria El Ouassip isertitaa. Zakaria 65-eriarluni una unammineq sioqqullugu Danmark sinnerlugu unamminikuuvoq. Tassa taamaasilluni 66-issaa. Tassa. Danmark sinnerlugu unammivoq. Kamperpassuit. Suu. Tassa Nunarsuarmi kakkannerpaat allattorsimaffiat malillugu Danmark nummer 66-itut inissisimavoq. Tassa Norgemi Sverigemiillu affasinnerulaaraluarpoq taamaattoq Nordic Cupeqarnerani siuartuusunut ilaanatik. Mumereernermi kalaallit siulliullutik arsamik aallartitsisuusut. Isiginnaarlugit maannakkut malinnaanerput nangipparput. Tassalu bronzennassinnaanermut periarfissaat minutsit 20 kingulliit aallartinneqarput, kalaallit arsarluaqattaaginnaaveqisut uani Nordic Cupi ingerlanneqarnerani Sverigemi. Sakanneqarmat Lars-Erik Reimer taamaasilluni mumereernermi qallunaat unioqqutitsinerat siullerpivoq. Patrick Frederiksen. Assut aamma uteriippoq takanna nummer 3, Zakaria El Ouahs. Suu, aamma misilittagaqartungaatsiarami taanna. Aamma pitsammitsassersuit. Suu. Qallunaat powerplay arsartariaaseq atorpaat massakkut. Siusingaatsiaraluarpoq taanna atassallugu qanoq eqqarsaqqissaarsimanerpat. Aamma siuarniapallanniarlutik. Aap. Tassami ajugaasut bronzennattussaammat taamaattorli aamma naligiinnarneq naammagisinnaagaluarlugu. Kisianni aamma naligiinnarnissaq ila taanna naatsorsuutigiuminaakkami. Suu. Pinngitsoorani ajugaaniarnissaq taanna artorpaat. Siumut aqeraavallaannginnissaq taanna qanoq, eqqumaffigilaartussaassavaa ulluni siuliini unammisarnerini takoreernikuugatsigu ukua nunani avannarlermiut angilaarlutillu timikkut nakuusarami taava kalaallit ajornartorsiutigilaartarnikuugamikku namminneq siumut aqeraaleraangami. Illuatungaani naqqatigut ikioqatigiillutik arsaqanngitsut nikerarlutik taamatut tunioraatileraangamik imminnut ikiorluarnerusaraluarput. Lars-Erik Reimerip sukataarpaluttuumik pissuseqartarnermigut ilini aamma kalittannguatsiaqai. Suu. Taamatut sukasaalluni. Nipitaliilluni taamatut sukasaasarami. Taamaattumillumi aamma anføreritut toqqarsimavaat. Suu. Iligiinni qitiusutut inissisimavoq maanna Nordic Cupeqarnerani. Patrick Frederiksenip taakku marluullutik assut isersimagaangamik aalajaattarput. Allanngoranngitsumik taakku marluullutik arsaqattaarput. Qallunaat una powerplayimi arsartariaaseq soorluuna sungiusimanerunnguatsiaraat, norskininngaanniit iugunarsuit norskininngaanniit, ajornartorsiutiginngivillunga ukua imaat tunioraateqattaarput. Arsaq tigusinnaagaluarunikkumigooq kalaallit aamma periarfissaqarput målit inoqanngitsut isertitsivigeriarnissaannik. Kisianni aamma qallunaat arsamik ingerlatsillaqqinnermut uani massakkut ajornakusuulaarpasipput kalaallinut. Tassa assersuinermi utaqqikatalluni sassarniarsarinnaveersaarnissaq aamma kalaallit. Lars-Erik Reimer. Lars-Erik Reimer, aarit. Oo, isertillungalu! Tassa taanna. Tassa taanna oqaatigisaqattaagarput periarfissaq takkussinnaasoq. Kalaallit arsatigoriarunikku. Tunniuteriarnerliuvoq. assigiseqattaarnerit takutikkaat. Tassalu una assiisigisarput maannakkut toqqaannartuuvoq uteqqataanani, taamaattumik tassa powerplay qallunaat suli atortuarsinnarpaat. Ajunngilaq atorniarsiuk. Isertitagut amerliniassapput. Suu. Tassuuna nammineq aallartimmalli kalaallit siuaqqalaartuarput. Siuavissussanatilli. Suu. Qallunaat angummateqqittaqattaarput, aajuna taanna Lars-Erik Reimerip isertitaa. Toraarluavikkami. Suu. Saami aamma taanna. Qanoq inissitaasimanerpoq. Suli powerplay qallunaat atorpaat, minutsit pingasut sekundillu 35 ingerlareerput. Mumereernermi. Mumipput tamarmik marloraaqqallutik. Aamma qallunaat uku misilittagartugamik tassa utaqqikatannaveersaarnissaq. Ilikkarsimasaasi ilagissannguatsiarpaat. Suu, taamaappoq. Una kinguaqqapput kisianni ulapippasinngillat. Aammami suli minutserpassuupput atorneqarsinnaasut. Arlaatigut kukkuluttortoqarsimavoq. Taamaattumik qallunaat arsamik aallartittussanngortinneqarput, tassalu mumereernermi unioqqutitsinerit kisinneqartut tamarmik ataaseqarfiupput, kalaallit ataaseq, qallunaat ataaseq. Ukua qallunaat misilittagartoortaat taakkartukkagut kisitsisoqaramik, kisianni kalaallit aamma misilittagartoortaqarput imaat. Suu. John Louis Broberg silami nunanut allanut unammisartuni kamperpaalussuaqarpoq. Aamma futsalimi taamaappoq. Taamaammat qallunaaginnaanngillat misilittagartoortut. Tassa kingusinaarfiginnittoqarmat qallunaat unioqqutitsinerata taanna nalulaarneqarpoq. Taamaattumillu kalaallit arsamik aallartittussanngortinneqarlutik. William Kenton. Aajuna. Oj, tassa torrallavillugu. Qaangeriarlugu. Assut. Periarfissangaatsiarsuarmi. Uteriisillaqqippoq assut. Dommerit tikkuaqqat. Saani kisitsinerlu aallartippoq. Tassa tamarmik taama siuaqqatigitillutik aamma kalaallit mianersuutigisariaqarpaat arsaartinneqarsaarnissartik. Aajuna. Oj, Niklas Siasi. Suu, Niklas Kleistimasiit. Ulapisileraluarpaa qallunaat assersuisui. Siumut naatsorsoruminaatsorujussuarnik iliuuseqartarami, taamaattumik ataasiaraanni assersuisut akunnattoortittarpai. Minutsit tallimangajaat ingerlapallareerput. Sukkaq. Ajornaqaat. Assut arsamik assersuillaqqittarput taamalu arpalersoriarlutik arsamik ingerlatitseqqissinnaasut utaqqilluarsinnaasarlugit. Qallunaat arsaqanissippaat aamma soorluuna powerplay toqunnaaginnaraat. Suu, aamma iluaqutaanngilaq. Suu. Kalaallit suneqaraluarunilluunniit piareersimapput. Assut. Uagut unamminermi piareersarluarsimapput aamma soorunami Nordic Cup naggaserluarusussaqqigamikku ajunngivissumik Niklas Kleist isertitseriaraluarpoq. Målmandili aamma piareersimalluarpoq. Siulliulluarfigisaqattaarpaat. Tassa kalaallit paarlatsissaqarfiata tungaaninngaanniit assut qiimmassaannerit nipituut tusaasaqattaarpagut maanngaanniit. Soorluuna Looqi aamma nilliallattaannguatsiaqisoq. Aamma ilungersoqataassagunaqaaq. Suu. Unammisartutoqaavoq. Tassa taamaappoq. Niklas Kleist. Ajunngivissumik arsaarsivoq. Aamma qallunaatut unioqqutitsineratut aatsaaginnaq pisoq naatsorsoor nalunaarutigineqarpoq. Unioqqutitsinerit pingajuat. Suli minutserpassuusut unamminermi piffissaliunneqartut naammassinissaata tungaanut. Unioqqutitsinerit pingasunngornerat qallunaat piliaat amerlapput kalaallit suli taamatut ingerlaannassagunik unioqqutitsinerit arfinilinngorpata arfernat straffiusussaagami. Suu. Tassami taanna takussutissaasinnaannguatsiarpoq qallunaat unioqqutitaasa pingajuat pereernerat kingorna qallunaat ajornartorsiullattaaginnaavikkami. Soorluuna team timeout piumasarissagaat piffissaq sivisunngitsoq ingerlareerput. Takannermut 15 angillunilu arsamik illersuillaqqittarput assut. Suu. Tassa Kasper Flyvholm anginersaat. Qallunaat powerplayeraluaramik iluaqutaarpianngitsoormat massakkut taanna atorunnaarlugu nalinginnaasumik arsalerpiannarput. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat Peter Berthelsen nipilimmik unammillertinik ajugaaffigalugu. Suu, tassa taamaalioqattaaramikkit aamma, ano, Syykimi unammilluni. Trickiparsaq iluatsinngilaareeraa, qallunaat maanna periarfissarsiorniarnertik iluatsinngilaat. Tassa immikkoortumi siullermi maluginiakkatta ilaginikuuaat qallunaat soorlu. Katu Madsen. Katu Madsen. Ja. Ajaa. Joo. Maluginiakkatta ilaginikuuaat qallunaat pissangarpasinnerulaarlutik soorlu kukkusaqattaalaarnikuusut tunioraanniarnerminni. Aajuna. Ai, periarfissarujussuaq Patrick Frederiksen. Målmand aamma sassarluaqigami. Aajuna. Tallimanik asseqqarluinnarpaa. Ai. Assa. Periarfissat tulleriiginnaat sekundialuit. Philip Holmene. Ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kalaallit pissanganaq. Assut. Siuaqqaneq målimik ataatsimik ilaqqiallassinnaasuugunikku qanoq eqqissiallanneq. Aamma. Pissanganarpallaaluatsiarami suli. Qallunaat misilittagartupput. Aamma. Aammalu kinguaqqanertik uippakajaarutigerpasinnagu. Nammineq attoqqissinnaanngilaa. Taamaattumik unioqqutitsinertut naatsorsuunneqartussaavat. Naatsooqatigilaaramik uani unioqqutitsineqarnerani arsaq. Aamma taanna målimik ataasiinnarmik siuaqqasinnarlutik, norskinoorami sekundit qulingiluaannanngortut norskit målernikuupput taava uggornartuulaarlugu ajugaasimasinnaasaraluartut. Tassa powerplay qallunaat atoqqilerpaat, målimiittuat tungujortumik kiatilik maanna siuarsimaqataavoq. Taamatut inissisimaneranni arsaarsineq kalaallit isertitsinermik pissarsissutiginikuummassuk. Ai. Peter Berthelsen. Inissarsivallaaleraluarput uani. Ataaseq marluutingajikkamikku taamaalillutik. Suu. Assersuinermi qeqqata tungaani ikiuuttussat amigaleraluarlutik. Aamma qallunaat tunioraannerminni soorlu una nummer 7 maluginialaarujarutsigu, sinaata tungaaneriarluni qeqqata tungaanut aallapallattarpoq taava, paatsiveerunnarsinnaasarluni kalaallit assersuiniarneranni. Aana qeqqanukarpoq. Ai. Aajuna. Tussoqarsimanngitsoq dommeri ussersorpoq. Ila. Aajuna. Obstruktionimik. Ila, assersaannguatsiaraluarpaa. Suu. Qaangereeraani. Ajunngivissumik torrallallugu qulaatilaaginnarlugu qaangialluinnaqqissaarpaa. Tassa kalaallit suli ingerlalluarujoortuarsinnarput aamma qasujaassutsikkut soorlu ukua inissisimanerat ajunngivissoq. Suu. Niklas T. Johansenimut arsaq. Aatsaannguaq apuutinngajalluinnaqqissaarpoq. Isertitseriarnissamut periarfissarsissutaasinnaanngitsumik Lars-Erik Reimer. Tassa taakkua matikkoorunnaartitsissumik tunniussat iluatsinngitsut iluatsittuniit amerlanerungaatsiarput. Peter Madsen. Peqarluaqaaq. Suu. Powerplay-aasiit ataqqilerpaat. Tassa taamaalisoqartillugu aamma ungataani aqutseqataasut pingaarutilerujussuarmik inissisimasarput isersimalluni sukataartut arsaaffik tamaat isigisinnaasanngimmassuk paarsatik nakkutigeqqissaarniarunikkit taamaattumik. Ai! Tassa powerplay kiisami iluatsillugu isertitsipput. Emil Skov Rasmussen nummer 17-imik kiatilik qallunaanit isertitsillugu. Målimiittuusikunga, målmandeqanni paarigamiuk. Suu. Taamaattumik tunineqassanasoralugu sillimaffiginerani målit ammaramik taamaasillutik tassa. Taava pingasoraarlutik maannakkut naligiipput. Tassa massakkut qallunaat iluatsikkiartoruusaarniarpasilertut malunnarpoq taava kalaallit qanoq nakkarpallaannginnissaa kissaatiginassaaq. Massakkut tassa naligiittorujussuupput unamminermut uani, nikerartorujussuupput, kalaallit arsarluarnerulerunik, qallunaat arsarluarnerulerunik. Naligiittorujussuupput taamaalillutik aamma tamarmik pingasoraarlutik isertitaqareerput. Minutsit 10 sekundit 25 amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Taamatut unamminerit naligiiffiusut arlalissuit qallunaat arsartuisa aamma taakkuullutik aqqusaartaqarnikuugamikkit. Taanna misilittagartunerat malunnarpoq. Taamaakkaluartoq aamma maannamut minutsit quliinnanngorneranni arsartuut ullumikkunaasiit ajunngivissumik takutitsipput. Ala. Ataaseq torlulluni amigaataalaalermat taamaasilluni amerlanerussutaasumik qallunaat inissikkaluarput. Assut minutsit kingulliit arsamik tigummisorujussuanngoqqapput qallunaat arsartui soorluuna team timeoutiluunniit atorlugu kalaallit oqaloqatigiilaarnissaat pisariaqaraluartoq. Kalaallit eqqaamalaartussaassagaluaramikku taanna arsaqanngitsut nikerarlutik naqqatigut tunioraatileraangamik ajornaquteqanngitsumik qallunaat qanorluunniit presserigaluaraangata anillaassinnaasarlutik taanna ataqqilaarsinnaasuugaluarunikku iluallassagaluarpoq. Qallunaat tunioraannerat uani unamminermi aatsaat taama ataqatigiitsigisut inissisimaleraluarpoq qujanartumik aatsaaginnaq tunniuteriagaq iluatsinngiaq. Qallunaat iluatsikkiartornerminni kisianni qujanartumik tamaat iluatseqqannginnamikku massakkut. Suli takullattaarpugut. Qallunaat sisamassaat unioqqutitsipput Katu Madsen. Aajuna. Uaffissaanik asseramiuk. Tassuuna nioqqutitsinerit sisamaat. Qujanartumik suli takullattaaratsigu qallunaat imaattuut. Tunniussiniarnerminni kukkusaqattaarneri. Kisianni aamma kalaallit kingullertigut tunniunnerliugaat amerliallaqqapput. Suu. Lars-Erik Reimer. Nateq aallartinneqalaartussaarpasippoq. Lars-Erik Reimer paatsaaginnaq. Orluffiata nalaa. Qallunaat inioqqutitaasa allattorneqarsimaffiat maani allattukkagut najoqqutaralugu sisamanngornikuupput. Suu. Minutsillu taama inissisimatillugit qulingiluat suli annertugami. Immaqa qallunaat marloriarlutik unioqqutitaqarsinnaappata kalaallit straffertussanngorsinnaapput. Kalaallit unioqqutitaasa allattorneqarneri marluinnaagallarunguatsiarput maannamut. Sinatungaaninngaanniit qallunaat arsamik aallartitsissapput. Unioqqutitsinerit tallimanngorneranni mianersornerulernerup kingunerisaan team timeout kalaalliit piumasarineqarpoq taanna eqqaallattaaleruttorlugu qujanartumik tamanna maanna pivoq. Tassa qallunaat unioqqutitsinerit tallimanngussappata aamma arsaarsiniaanerminni imaassinnaavoq mianersornerulersut taanna. Suu. Mianersornerulerneq imaluunniit nangaaneruneq kalaallit arsartuinut iluaqutaasinnaalluarpoq. Takanna arsartut oqaloqatigiipput aamma malunnartarpoq team timeoutertoqartillugu kalaallit arsartui aamma oqartussaaqataatitaasartut iliuusissanik iluminni oqaloqatigiittarput. Aatsaannguaq takuarput Lars-Erik Reimer Patrick Frederiksenilu iliminni oqaluttut. Aamma tassa unamminerit sioqqullugit videoni isiginnaarnerit allatigullu oqaloqatigiinnerit aqqusaartarpaat. Ilaatigut ulloq nalunaaqutaq akunnerpaaluini sioqqutsisumik piareersarnerit aallartereertarput. Philip Palmene arsamik unitsitsiniarnermini iluatsitsinngitsoq. Qallunaat sinaatungaaninngaanniit maannakkut aallartitsipput. Kalaallit sassarterniarput nguatsialerpoq massakkut. Katumaasini frisparkertitsingajavippoq unioqqutitsinermut kisinneqartunut ilanngunneqarsinnaapajaarunaaraluarpoq. Suu, aamma qallunaat arsartuat taanna ajoqusisalallagaasoq uumikkanguatsiaraluarpoq. Qanoq vaarannginnin. Tassa arsamik tigumminngitsut nikerarunnaaraangata taamatut tunniusseriarnerliukkat pillattaasarput unamminerup aallartimanerani kalaallit arsartuini arsamik tigumminngitsut nikerarluarnerisigut tunioraanneq ataqatigiilluarnerugami. Tamaviaarnikooqaammi tupinnassanngilaq unamminerup tamaanga killinnerani timikkut tamanna malugisimalersipassappassuit. Minutsit arfineq-marluk sekundillu 45 amigaataavinnalertut unamminerup naammassineqarnissaanut suli unammisut tamarmik pingasoqaaqqasut. Qallunaat periarfissingatsiarsuarmik. Tassa målit qanillivinngikkaluarlugit isertitseriartartut eqqumaffigeqqissaartariaqaramik. Tassa taanna Kevin Jørgensen sekundit ukua kingulliit isertitseriallattaalerpavoq. Immaqa piffissanngorsorisimavaa isertitsisarnissaa. Suu. William Kantornip arsaangajalluinnaqqissaarpaa. Tamarmik pingasoqaqqapput kalaallit uiminnanniassaguni ajugaanissaq pinngitsooratik pisariaqartippaat. Naligiinnarneq qallunaat bronzinik ujaminnannerannik kinguneqartussaalluni. Ajunngivissumik eqqarsaat pigunaraluarpoq Niels Patrick Jensenip arsaq angumerisinnaanngisaanut inissikkami. Powerplay atoqqilerpaat. Pissanganaaq. Suu. Tassa. Målmand siuaqqat ataasillatsiarsinnarlugu inisseqqippaat arsaq. Taarserneqalaarallassuaq. Ai. John Louis Broberg. Annaappaatigut. Suu. Qujanartumik. Nå. Tassa tunioraanniarnikkut inissisimaneq massakkut kalaallinik ajornartorsiutaalaartorujussuuvoq, taamaalilluni qallunaat naluara arsaq pissanganeq. Ilaa. Pissutaanersoorlu. Qeratalaarpoq massakkut. Suu. Kalaallit Nunaat. Suu. Aallarteqqaarnerminninngaanniit massakkut qeratanerulaaleramik malunnartorujussuuvoq, taava tunioraanniarnermikkut aamma ajornartorsiulaartarpoq. Carsten Møller Andersen arsamik illersuiniarnermini ajattaammat taanna aamma ersarippoq. Suu. Taamaattumik qallunaat arsamik aallartissanngortinneqarput. Arsaq attorneqarani anivoq, taamaattumik målip saavaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissut. Minutsit arfinillit sekundillu 18-it taamaallaat amigaataapput. Qulaatigoortut aamma amerliallaqqagamik ukua naqqatigut tunioraannerit iluatsittut amerlanerujussuunikuugamik taanna ateqqillaqqunaqaaq. Silatungaaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Kalaallit naqqatigut arsaqqinniaritsi. Tassa naqqatigut tunioraallutik. Aajuna. Tassa. Katumaasi. Ui. Ai. Aamma iluatsinngitsoolaarlugu. Aamma kisimiikkami tappikani. Ai. Tassa unamminermi siuliini kalaallit takutittaqarnikuuaat aamma uani immikkoortumi siullermi takutereeraluarpaat naqqatigut arsaraangamik unammillerneqarpiarsinnaaneq ajorlutik aamma atuarpiarneqarsinnaaneq ajoraluarput akeqqaminninngaanniit assut arsallaqqeqigamik isumaqatigiissutinillu eqquutsitsisarlutik taakkua akeraasunut ajornartorsiutaasarput. Kunnattuuganuersaartariaqarput arsaq tigoriassagunikku tamaviannguat najaanertaqanngitsumik pisariaqarpaa maannakkut. Nangaasuugallannerit qallunaat isertitseriarnissamut periarfissarsissutigeriaannaavaa maannakkut. Minutsit tallimat sinnilaarlugit atupiloorniarunarpagut. Qallunaat kingulliullutik arsaq attoreeraat arsaq anisimammat. Aatsaannguaq kalaallit målimik saavaninngaanniit aallartitsinermi kingorna tunioraannerat sivikippoq. Takkua. Niklas Kleist, qaa? Suu, Niklas angakkuartaateerannguani. Suu. Amulaartariaqaraluarpaa. Suu. Massakkut. Nummer 17-imi kiatilik. John Louis Broberg uani assersuinini assut iluatsippaa, kisianni tassa nikerarneq taanna arsamik tigummisuunngitsut nikerarnera taanna unitsinneqarsaartariaqarpaat, qallunaat assut sulilluarami minutsit kingulliit soorlu uani sassasingaatsiartumik arsaarsiniaanermikkut. Arsaq kisermaappallaarnagu suleqatigiinneq atornerusariaqarpaa maannakkut. Uu, ajunngilaq, Niklas aallariasaaraluarpoq. Aap. Tassa arsaq kisermaappallaartuullattaavaat. Suu. Una tunioraanneq muminnissaq sioqqullugu kusanartorujussuarmik ingerlasaqattaarpoq. Uteqqillarpunaqaaq. Minutsit sisamat sinnilaarlugit amigaataapput unamminermut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa KNR aallakaatitsivianinngaanniit malinnaanerput maani pissangasorujuulluta ingerlapparput. Joo. Uninngareerunnaqattaalaarpoq. Inussivimmi unammineq pisimasuupput immaqa tamassa. Nillianersuaqarsimassagaluarpoq. Taamaappoq. Soorlu sakattaasoqaraluartoq aatsaannguaq, kisianni dommeri nalunaaruteqanngilaq susoqarsimaneranik, taamaattumik qallunaat tunioqqutitsineri maannamut suli sisamaapput. Niklas Kleist. Uu. Ai. Ajunngivissumik. Isumaqannguatsiaraluarput. Suu. Sassasingaatsiartumik arsaarsiniaaneq iluatsippoq. Suu. Qallunaat tunisassaarullutik taamaasillutik arsaq siumuinnarpaat. Tassa taakkua minutsit kingulliit kalaallit arsarneq aqunniarsarinerulaarsinnaagunikkut taava periarfissat takkuttut atorluarniarsaralugit. Uu. Tassa tunisassaarukkami Lars-Erik Reimer aatsaaginnaq ilani oqaluuppai. Aamma taamatut oqaluutinnguatsiarpai. Suu, aamma. Arsaq tunisassanngortoqapallattarnissaa pisariaqartorujussuuvoq maannakkut. Qujanartumik uniorujussuarpoq Mads Falk Thalen Larsen. Minutsit pingasuujunnaarput. Ha? Qasuli. Ha? Inisseriarlugu. Uu. Tassa. Oqarnissarluunniit nangiarnarsi-. Oqarnissarluunniit nangiarnarsigami. Qallunaat aallaqqaataaniit. Patrick Frederiksen. Peter Madsen. Sinaatungaaniit kalaallit arsamik aallartitsissapput. Tassa kalaallit pinngitsooratik ajugaasariaqarput. Pingajuattut inissinniassagunik. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit taamaallaat amigaataapput, qallunaat naligiinnarnissaq naammagisinnaavaat nummer tre-nngorniassagut taamalu bronzinnallutik. Aajuna periarfissarujussuaq, ai, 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 taasserlugu, ai. Pattaavillama aamma. Tassa taanna minutsit kingulliit amigaatigisarput arsamik tigumminngitsut nikerarnissaat taavalu Narsaq qulaatigoortumik tunniusseriarnerit iluatsinngitsut arlaqaramik. Tassa qallunaat Emil Scott Rasmussenertaat. Ilinni sisamaqartillugit isertitsivoq, powerplay kalaallit maannakkut misilippaat, pinngitsooratimmi arlaannik iliuuseqartariaqalerami massakkut. Taamaattumik Patrick Frederiksen målmanditut kiateqartillugu powerplay maannakkut misilippaat. Unammineq naligiiffioqisoq, suli aamma naligiiffioqaluni maannakkut naammassiartorpoq. Kisiannili ajugaasinnaanissamut periarfissaq takkutissappat isertitsinersiusoq sumi pisariaqarpoq. Tamannalu pingajalluinnaqqissaarpoq. William Canton ajunngivissumik isertitseriarmat. Qallunaat sisamariarlutik unioqqutitsinikuupput. Minutsi ataaseq sekundillu 12. Qallunaat minutsit kingulliit, minutsit qulit missiliorlugit kingulliit. Oi! Oi, John Louis Broberg. Aajuna. Ja! Carsten Møller Andersen. Torrallaavillugu. Isertitsivoq. Suli angumerineqarsinnaavoq ajugaanissaq. Sekundit 49. Tassa isimmillualaavikkamiuk. Takanna John Louis Broberg annersimannguatsiarpoq, takanna anniarpasippoq. Aamma takusinnaavarput soorluuna orluarsisimasoq. Suu, soorlu taama anguatsiartuuvoq. Iluaqutaaqaaraasiit ullumikkut isertitsisuullunilu aamma. Suu, aamma aqutsillaqqittorujussuugami tiornagu. Massakkumut tassa kalaallit misilittagartoortaat Patrick Frederiksen immaqa peqatigigalugu. Aamma Lars Erik Reimer. Sekundit ingerlapput. Suli angumerineqarsinnaavoq. Kisianni aamma ulapinnermi inatsisartisippallaarnersaartariaqarput imatut. Tuu! Powerplay atoramikku iluatsippaat. Sekundit 33-innanngortut. Sanaaq isertitseqqipput. Christoffer Peter Hegh. Misilittagartorujussuugami 77-eriarluni Danmark sinnerlugu unamminikuuvoq una unammineq sioqqullugu. Aammalu målertaqarluni. Powerplayeramik tassa isertitsiffigineqarpoq. Qinnermik tamanna kinguneqarpoq. Tassa oqaatigisariaqarparput Danmark nummer tre-nngortussanngorpoq, sekundit 20 iluanni angumeriuminaappoq. Tassa kalaallit arsarnerlunngillat. Aap. Ila arsarnerlunngillat imatut. Arsarneq kusanartorujummik ingerlakkaluarpaat. Taamaallaat ukua piffissaq sivikitsunnguaq qallunaat atorluapallattaramikku periarfissani atorluapallallutik. Aamma periarfissarseqqipput. Aammalu isertitsinermik kinguneqarluni. Ukua kisitsisit takutitsivissunngillat unamminerup qanoq pissanganartigisimanerani. Suu. Qallunaat arfineq-marloraarput kalaallit sisamaraartut. Ilumut ajugaanissamut periarfissaqavinnikuugaluarput kalaallit uani unamminermi. Minutsialunnguit matuma siorna allarluinnarmi inissisimagaluarpoq. Suu. 4-4. Allaallumi kalaallit siuaqqaseqattaaraluarlutik. Tassa unammineq. Sekundit marluk. Unammineq naammassilluinnalerpoq. Tassa dommeri siggarpoq, unammineq naammassivoq. Qallunaat arfineq-marloraarlutik ajugaapput, kalaallit sisamaraartut, muminnermi tamarmik marloraaqqallutik naligiipput. Pissanganaqaat. Ukua kisitsisit kingulliit takutitseqqissaanngillat unamminerup qanoq pissanganarsimatiginerani. Kalaallit arsartui misilittakkatigut aasiit pissarseqqipput. Tassa imatut inissipput qallunaat nummer 3-nngorput, kalaallit ukioq manna nummer 4-tut inissillutik. Ukua uani unamminermi isertinneqartut siulleq John Ludvig Brobergimit isertinneqarluni. Una tunniussinerliorneq qallunaat isertitsineranni kinguneqarpoq. Uani tunioraalluataareernerup kinguneranik Lars-Erik Reimerip isertitaa. Una aamma inissilluangaaqqaaq. Aamma. Zakaria L. Uasip isertitaa taavalu powerplay qallunaat iluatsinngimmassuk Lars-Erik Reimerip isertitaasa aappaat uani unamminermi. Uanilu tassa målimiittuusup pilluarpallaarnerata kingunerisaanik aatsaannguaq powerplayimi qallunaat isertitaat takuarput. Uanilu tassa ajugaassutaasussaq. Uani 4-4-mut Carsten Møller Andersenip isertillualaavikkaluarpaa kisiannili powerplay qallunaat iluatsillugu 5-4-mut isertitaat uanilu tassa powerplayimi kalaallit arsaarneqareerlutik isertitsiffigineqarput. Aanalu qallunaat isertitaa kingulleq. Taamaasilluni Nordic Cup ukioq manna kalaalliut naammassivoq. Aamma eqqaasinnaavarput Nordic Cupip nunatsinni pisinnaanissaa suli sulissutigineqarmat. Kalaallit Nunaanni arsaattartut kattuffiat KAK-p sulissutigivaa Nordic Cup nunatsinni pisinnaajumaartoq. Tamanna iluatsillaqqunaqaaq, Inussivik inuppassuarnik ulikkaarlugu nippassimaarfiulluartoq avatangiiseralugu. Nordic Cupertoqarnissaa assut qilanaarnarpoq, tamanna ukiut arlaanni iluatsissagunarsivoq. Qujanarlu uali manna malinnaaqatigigatsigut. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Grønlandsbankenip nunatsinni timersorneq tapersersorpaa. Elite Sport Greenland aningaasaliisoralugu futsalimi Nordic Cup aallakaatinneqalerpoq.